Á sunnudag lék Leiknir sinn fyrsta leik eftir sigurinn á Reykjavíkumótinu. 2-0 sigur vannst á Þrótti í fyrsta leik Lengjubikars, en fyrra markið skoraði Birkir Björnsson sem var hans fyrsta mark fyrir meistaraflokk Leiknis. Jæja Birkir, höru mættir hérna í búningsklefa meistaraflokksdaginn eftir fyrsta mótsmark. Já. Það var ekki ánægilegt að ná að skora? Jú, þetta var mjög gaman. Einhver stund sem er búin að bíða eftir það? Já, ég maður býður alltaf eftir að skora, hann langt síðan í skora síðast, annars í ár síðan. Það er rosalega mikið þið. Það var engin mynd að þess aftur stanuð, þannig að þetta mark náðist ekki á mynd. Nei, ég manur svona þokkal eftir þessu og það er skiptið máli held ég. Lýstu þessu markið fyrir okkur? Þetta var nú þannig að bolti lá svona dauður eitthvað fyrir utan teginn og ég tók hann með mér inn í víta teginn og sparkaði honum í fjærhóttið og markmaður náði ekki verja. Gott mark? Já, mjög fínt sko. Við gátum ekkert sko, þannig að þetta var svona sárabótar eitthvað fyrir áleikinn sem var ekki góður. Móðir einu hún mætt og sent og mist á markinu, ertu ekki múin að skamma hana fyrir það? Jú, hún baða svona afsökunar eftir leikinn að fyrra bræði sko, þannig að ég gat nú ekki verið að skamma hana mikið. Þú, getur spilað hennar ýmsu stöður, vinstri bakvörður, vinstri kantur, miðja, líður vel í öllum þessu stöðum? Já, mér líður bara vel að spila í Leiknis treyjunni sko, það er svona það sem að skiptir held í mestu máli sko. Og þetta undirbúningstímabil hingað til, þetta hefur gengið vel, verið að vinna leiki og stemming? Já, það er útrúlega gaman sko, miklu skemmtilegtur enn fyrra og bara frábær hópur. Af hverju miklu skemmtilega, eru leiðilegi leikmenn farnir á brott? Nei, alls ekki, það er svona meiri samvendni í liðinu og svona hvað að segja, svona augljósari markmið, svona styttri og svona, þú veist, svona meiri samheldni að ná saman á markmiðunum í gegnum lengri tíma. Svona upplifi ég það, sko, það geti verið að ég sé eitthvað að fara með auðvitað mál. Nú er það að spila með bróðinum í liði Sindra, er eitthvað samkeppni milli ykkar bræðra? Nei, já, ég veit ekki, Kannski bara úr annar áttinni? Já, það er nú verið þannig síðan hann fætti sko samkeppni frá annar áttinni. En ég veit ekki, hann hefur bara sína hendi sem í þessu öllu saman. Og jú, ég held að við séum alveg samkeppni og ekki, ég veit ekki meir.